After le tua lo matu tamai. After ilo lofa maluanga le lei fasoa. Au lia mai manuia le nei aso. Le onga tutonu le nei vai aso fi au mga luenga. Talo tamai le mwhai ona matu la loa maru loa la matu tautua mana unanga. Ia e unoa marfisili atu ia te oe. Sa ili atu ia te oe. Mafaufaunga o le ngangana miso se mea. Patumuina matu lautu tamai o le tatalo pa mangalo matu mi o matu se mang salai e teitai le folongo le ni aso ui le aso ina o potu mau lo lava veinga ia te o fa mangalo matu uma i le totu pai o e ke viso le li ima faola. Amen. Ya. Ia le tartununga sa moa le foi o tatou avia foi le nei aso fou. Le sorunu le nei ia matou o no vinga o le onga tonu o le vaiaso. Nafto a stofi sa moa nisi vaenga o le lalangi ia le lava matou ti ai ai uli atu ia i tua i whengai merkalena o peonos e soifua ma o rai. Ia ua mawai atu le aso na nafi, mawai atu le aso na po o a foi ni o na whaale tonu, ia ua alua tua le aso i na nafi, itai le foi la ua angai mai le tatu tautua ma le onanga i le nei vaenga o le aso fia le nei, aso se fulu ma le valu, aso se fulu ma le valu o le masina o iun, i le ua whasoloa ina mou mali atu, ia le nei foi masina, i tatua nga i tuloa ina whasoro ina tifa i la lota tu whenga malanga. Ia a o le i awantaria fo le tatu tautua ma le onanga ia o te whataru whatu. Sa moa i so se tafa le nila rolangi o whia lava le mea o loa au mauma nopi e iai o tatu tangata. Mātou te whataru pati a te o i suafa manu malo ke riso o tatu li i mawhaola. Pea fo i le mea o loo tala whautua ilana au whenga luenga. Mana tua po i ua ta ape sa moa i so se bahenga o le lalolangi. Me maliela e ola e muli atua mala o whainga lua i so se e kalesia kirisana uma lo i sa moa. E po i ona ta ape ua ure ngata i na pau farisa i sa moa. Ua mai a nei atu no te tele ma au mai e lava. Io e le fe au o le tala le leina to tō e o tōtua a mani o umatua. I lo soifua mara wola tau ati atiae io e le vaenga o le whailoa mai o le tala le lei i ati o e mau ia matato uma. Ia mana tu poila e le toe e le sitala o le ua te ilangi le tatu te talo molia. Sa o sauni ai se talo pupu ia ia le tartununga e le lei lava le tatu amata mea ia teia e tatu ale sa loto a tangata ia ia le me le uma o no tatu longo i lo tatu matai tatu te mo mia o ia o le fisoso ansili ia fatalo fat ma ia tu mongo te tele se ia pa ia mongo iti le lau au sinsina o lato tiu te mawhaiva Nyoe o le oto le toina ma le loo matua i lona moenga ia a le whaitau se tuspa ia pe fili se apa po le ase me whai nei toina ma ne lo matua ia malola tu whaiva tu i le mutupanga e po le fala maula le mulila ia matapu ia o tatu whai e Samoa e o le anga moni lava na o le tatu whaailoa o i lato ia tua asina o le atu e lei titi le lato o lato whaiva le tari uta ia ma le tāpua ia o uto whaiva Samoa ia a whapea o nā lo whaiva i tātou i so
Ia pio le fai lava ma tau whapea me le tātou ia tātou masini nei aso tarusia ia awane ia ini niu ta fale oro latu tam fai pita ia ide se pole ai le lava e fanga solo le tātou tua man au nanga le aso sfuma balu o le masina o yuni le ua ngai ia le tātou sa balinga ia u fa solo atu o solo na uma le onga tonu ia on tātou fa solo la ia ina ngai foi lalo tātou le tātou fainga malanga ai tātou tele tia ese man masina ni o yuni o tātou matau ina umalama le tele vavi o le taimi e pei ona iai i le nei vai taimi o le soifuanga ma leola u fai atu le tala leo te sa tonu a te tonu iai o le tala ele le vana te atu le kiwisi masima le tau sanfo le tai ngalo fainga me alo for kiwisi masima le tau sanfo taruai ele ngalo fainga o mo fianga au leo fa solo in tatu te fai tau le anga i tulalo o le mawa e na te le papere temi ia e pei ona tatu o iai o te fatara fatuera Samoa ia te oe ia mai ile matanga o le tautua ia si o fo in tatu tau mawai ile nei fiafi ia le tatu malo fatona nei fiafi ia o le lipule o le Fiji Airways ia iai ni me taua misi la tu e fia le mo le soifua fai malanga ia le fulala mo le avano nei ia pe au mai o ni pa u pasese ia po le ala vale me o le ai ia o le temi lele e mo wai savano ia male sunga le pule o le regional channel manager o le Fiji Airways ia le fionga ia tui fasina peseta John Nico ia se mina mo po le tula fitu no melhor tato malo atemini e nem ta upu o te fia amatai au mana tulela amatai tatu talafo ia me samo le la tango e tunatu tatu talafo me samo molo silfia ai taul mangal famsinonga nafi e lua mo li mau leo lo naiva ma le sefulu mai ai la bana nafi ile solulu sivalo yuni ala mo li mau o tau ofe ta lo mata mu matupu la right o tau ofe san no foi si umula ngolon to lo le taimi ofisial nia lana mo li mau safa pa anga fa fa to anga povi matupu la ai sa ia vai ia sa buelu ai o tupu lo le matai si umu sa no foi Australia sa ta ilua vai sa mo sau i Samoa e pe ona ia whaamtala i whaamsinonga. E ta ina moli mautau ofe, o ia whaila na la fumanu manga masara no fofo i si umu, ili tau sanga lu o ta silua lu o lu tolu ili aingolon to lua. Ma ina te ilua sa muelu, mamasa ni e foi. E ia ta o lu o ta sivanu, sa ia Samuelu si umu e o lava lu o lu tolu. Samuelu sa no fulfalo tupola e amalanga tupola na moli leo Samuelu masivai i malolo li lei. Ma lu o lu ta si ile lu o lu tolu sa ia ilo ai sivai. Ai o Samuelu istanga lu e malo si e ilo fai ele tise ma insinia e iei tu le lei mai tu le lei ai o istanga te pipelo. Ma lu o lu tolu lana moli mau o ni mea fafau. Nei tai, na whaamana tuane ele lo ia. Tau tala i mea na eva ai iai ele o ni o manatu. Ma ia whaamtala leo o atu fupule ai ai anuali lu o lu tolu. Ile fale o tu pola. O ese Samuelu masivai o ile simea ai o umala la tonga luenga ai wala tafa fa ai male uso tupola ma no ile falo tupola ma amata lo na tala no le moli mau ia tau ofe i tala fa longo ma fa sala ve ia tu na tele maneni tala fa longo e pe ona ia fa tala fa pe oni fa mtalanga na fa pulia in fa ia tu ina o tau no ile falo tupola ma tu fa amna tu ani ai ile fa msino church talasa ile au fa sala lau na o me ai te tau na lipoti ma tu fa amna tu fo ile lo ia leo ile na moli mau e tau na ale tala pule ai le o isi tangata o lana tala sa alua tu pule ai ile fale o tupu ola isi o la ia i male uso tupu ola o mano ile aso
o lana moli mau le to sanga lu o ta sin fa to ala to ma full time Samuel Musivai lu tu pola e Australia no le ngari ile malo lo le Peta ina ta watu ia ele lo ia Samuel Miss Catherine. Ole lu olo ta si olo no fu si vai vai tele. Ole tala fo e tu pola. Na fatu a o ane si vai ina o umul fale mano no le ile no o lua. Ma tangi ia ele FSS ia moli maui e lua leo leo. Ma fa ia ne ta ofe ile lo ia. E fe sili la ia tu pola. Ai na tele ufa se ina le maua tu pola. Peta ina tali le lo ia Samuel. E pule le famsino. Ile mau na te tali ai na matali tonu iai le whaamasnonga. Ai tali tau ofe, o whaamsina ai ele nga. Na tuli fesili, ele kei si ia Richard Martin, ia tau ofe, wa uma ona ia moli mauli tu spa ia. E ta ule mea moni, matali tau ofe sa. E ta e, na ta oe Mr. Richard, a na ta uala mon mau mea manu, e ta ule whaamtala mon watu pola. Ai le ai awai te le iai. Ma fesili lo iai le lo ia, po le ala mea na tupu. Moli mau tau ofe. Na anu lo Samuelu i lunga o le tau tai iae. Mana pol kalame anu lo fo ia, tali atu iae i lunga o pol kalame le mau tau vi inga. Ma ia iyo e na whaasala ia le nuku i le lima se lau tala. Ai olo na ita ia Samuelu. Ua vevesi ai le atu nu. Masala ai le nuku. E whaata tau ia Samuelu mala na mole mau. Nei tai. Ina ua ta atu ia i le lo ia, le tusi ale ainga o lona to lua i le nuku. Na whaasala ai loa ia. Ma toe sui ai fo il whaamtalanga tau ofe. Ele i whaasalaina ia ono o Samuelu, na sala ono o le tūla fono le nu. Ma whamanato tu ia ele tamaita ilo ia miro lui. O le i tū te e tali le fasili. Ai manato tau ofe o whaase furu na whai atu le fasili lea. O le tali lava le nae tasi, ma tu e whaamanatu ane ai, ele whaamasina o Judge Talasa, i le lo ia Samuelu Richard Martin, le leina o ana fasili. Mai lava le whaamsinonga e o ane I povi le leina o fasili ma moli ma waitau ofe na alo atu pulea I e tau o na lalangolango le whaatau o povi. Peitai, o ta uatu ia I Richard I atau ofe. O le moli mautus tu si ama no. Ele ai se taimi na ta ua I fe pulea I le whaatau povi. A wa o le a moli mau mano e tele iai. Mai o le asau fo I tupua le moli mau. Ele iai lo na uso o mano. Ele talanoanga ma fe pulea e te pepelo. O lau moli mau sao fo atu e fupulea I ngā ruenga mo oe. Ai, o le a sao fupulea I e moli mau e te pepelo. O le a sao fo I mano e moli mau. Ele I ofo atu e fupulea I ni mea. A wa o le tala fupulea I na o ia sa feiloa I matupola. Ai tali tau o feia o le tala lava le na fupulea ia. Ai sa iai. Masunu I atu iai ele lo ia Samuelu Mr. Richard. Wa e sa we te pepelo, wa e pepelo. O lau tala, ona o lo wita ia Samuelu. Wa e o le ngia le whaamsinonga, ona o lo le fia. Ma la wai e tau ofele le mafau o Mr. Martin, I le whaiane o ia e pepelo la na mau. Wa tau tō ai, ele o a ua stangata soli tu la fono, o a ule mori mau, sa la to iai matupuola mamano, sa la to iai matupuola mamano. Ma tai lo le sfulua I le awa uli o le salulu, ma lo le whaamsinonga mo le sfulu minute. Mai le whaamsinonga I muli nu na ta mua le mata upu o pe ai le taimi nei lumo le whaamsinonga whaaitu malo. I le saunoanga whaapitoa te mai tai whaamsino. Le fionga talasa atua sa anga. Whaasanga I le vasenga o le au whaasara lau matustala o lo li ipotia tawul manga mai lo na portu whaamasino. Mai ata waile li ipotia le newspaper le Samoa Observer lo lato li ipotia o le lato fono tanga I tuan o le portu whaamsino I le asolua. Ele abatua se fa unga al whaamsinonga e te tau o na abatua lo ia I luma o le whaamsinonga. I le saunoanga whaapitoa la valea le fiongan whaamsino na ia toi whaamanatu mai I le senga. O le autustan lau whaasalau. O matu pala o le abatua le whaatuatua ngai da miotonu. Ai wali ipotia fo iata o isi moli mausa tau mo whai le whaamsinonga e pui. O lana whautuanga e tustala o ro o ieita iala ma aua le tuua fua iai nisi manongi ese mai il whamtalanga. Ia sao mami o tonu, reporting is fair, not sensational. Na ia sauno foi, mo ila tonu au mai whaamau ni ngai awa ia tua il whamsinonga. Ia watu iai le whaatua tuanga al whamsinonga. O tou u au mai, o lo o tou I loa mata upo o angia I to tonu al whamsinonga. Ai o nisi tala I tuatu, e fasilingi iai le moni mal whamaoni. Mai o le tua lalo al whamsinonga ia li poti sao. Awa ua iai pā pui. Ai o mata upu ua li putia, o le ao o iai le whaamsinonga. Ai o le ao o fo iai, pēna wha pēwheo na li putia.
Na ia sauna fo'i i le tāua o ngā luenga le whaasalalau i pāpui e ala i le media guidelines po o ta i ala i le ngata o le whamsinonga i le media ai o tangata o loo sa ili awa noa mai e sa uma. O le umane o lana sauna nga whaapitoa le au whaasalau ma whaatoa a mata i loa le mta upu whaawau o le asona nafi. Inisio tala mai lama le whamsinonga o whaotua ina i le whamsinonga mawalunga Justice Roma le tina o ali i e toa lua o moli ane leo. E vatun pepa whaamau ni e langolongo ili tal sanga mo le tatala o la wetua e a wai i le maliu o la tama. O le mta upu lena fongaina le amtanga o le vai sonei. O whaamau ninga mana o mia le whamsinonga e au fia i se tal sanga tustusia. O le kopi o le pepa maliu mwhaamau maunga i loa ai le so tanga wali ia i le tama maliu. Matoe o atu le whamsinonga i le aso atai au le sfraile lua se fulo yuni. O le mta upu lea ntato li puti atu mua e so tanga i ali i talavou. Na pu e ane e leo i le fale whaamsino i mulinu i le siria malvai aso talwai peitai. O le tuliloa a leo na mawane ai whala au whasaina wa upenga matautia la au malo simpu whana. Ita wal mangal mta upu lea wato e ratuai i la lol va inga leo pe te li kalolo mo kalolo le malie. Mai se to lua ya pida yando le sasi o pe te rumlot whanga lea enga. Ina watalia Justice Romal tal sanga leo mo se taimi pena umani ai la tu whamamonga. Mato e vala wale mta upu lea vai so fau lua tolu yuni. Mai lamal whamsinonga wata tala i tualeli o tiota wa tolu lua tau sanga o le awaa matabi ta whaftai lua ta si tau sanga o mangyangi i la lo tutunga ina wola te ena o la molianga e so tanga i whala au whasaina. O molianga o tiota wa i le umia o le aisa ta si tesimal fitu ono kalama umia o mali wana i tolu lua tesimal wha kalama. O lana te e uwha mawina le whamsinonga mwha tulanga ai le aso lua 5 o Novema e whai ai le whamasinonga. Ai o tutunga ia nofo pea i leo waa saini leo i whenga wha alua le mai aso aso lua ma le asfraile au le ital sulua i leo auli. Ma aua ne itoe mōli atu ise soli tu la whono. Ai o le li o tāwita whaaftai lo ia te e fo i mōli anga uma leo le umia o le 5 ma le awhasika le ti maluana. Ma ua tofa fo i le aso lua 5 o Novema mo lona whaamasinonga ai o whautua e nofo i mangyangi saini lo ofiso leo i pia i aso lua ma asfraile a le ital sfulua i leo auli. O le whai ungol masino me. Le na mawai masini po ata o lo wha pi i po moli i au tafo la wala ngao i o inga la ua nei o tuua i ai i le tu lei o le whatawina o le aisa i le maketi a. Ia. Pio le ua mame watu tatu telefou mai Samoa. Pio lea nga i le asona nafi. Ia. Mame watu ne te iua wawe umaru teimi. Ia. Lele mame watu na e fetu na ia i leo o i lau whafonga. I tala mai tatu. Te lo o tala i whamsion. Le sau o le ua la tu mau suta Simon Mau. I 10-11. Saloe o na nei le fiafi. Ua sfururua sutonu. Pi o tulanga na o iai tatu mon mau na filominga i teres mon mau nel taiao. O tito e whai u i le tulanga lea, tulanga whamasinonga. Asi o amata tupea i amatu ni Amerika, ma le immigration rate o lo whangasolo nei. Mori mau mai lunga i Washington e si alu, to tele i tangata mai isi atu nuu alela ta umaila e mana i tangata Samoa tonga ua alu ele rate le latu ale foi ale ice ia ele ngata la i le tulanga na ia pi o le ua whasoro na manu nuu a tangata tele me whalengaina o le vaenga o tau o le No Kings protest lea o le vesi i Amerika, tu titia le se vaenga o se stete o Amerika, e le o a fia i le tūranga lea. Peia o le whama mawhalama, o i latou i liko le enta mai tutonu le tunei, e mai sili na mi valea. Sili o na mi valea. Le fula protestangata o na e a fia tangata o latou ainga.
ai a manatu fo'i i le fa'atumuli o fatuipui ona o tuiga tagata nei ia o le isi la mea mo mea o kawas mo kawas fo'i e ta'avale a e alu nei tu le ta'avale ina o nai tanga pe tumu ai tagata ia le au Mexico ia o le tele o te mea so ta'avale la tala tu flu o le se o le matala le fale le kawas wa fia uma nei mea pi o leu a mata ona upuia foi la tangata Donald Trump ia ilana mele ia le ase popole te malo la ta itale tilo ia ona o te umfinga lo e ave e sia tu tangata fatu fa lave i to tonu o le malo nei o se naua o se li mai le fioanga wa ele lenta ua mau le mon meo fa nga se o le pepa fa na fa nga ina o se pepa fa na o se stanga te listala i le i fenga listala o fa ia terminate fa nga ina o penga te fa langi ua tasi le computer sa wai petanga te sifuru le stala me anga tasi ia ma o le masau le fa tupu le tele le amio fa van valer tatu nu io e fa I foi o le foi tau fo atu ia fa fita o I fai le au fai porkiki man au fai tu la fono e si le musa foi tangata nu nei tele tu tasi tatu ia ila tu e si le musa foi o tatu tangata nu ona le fa maoni nei alu tu tasi mata tu vava ai matu leile tatu pitola au ila tu o fente tai o le ele o tulanga le le foi tatu tangata ele o tulanga le le se vai ai o ne me le stala se fa o te walu le sangata le stala lo nengo ile pe fana el watu la tangata na tonu pe fana o le van sa fa ile o tomari le la o mori ile leo ia ma tam fai ai ina ia fo ia paise fo ia tulanga fa pea solia pe komiti so masui tau va mana tu voi lenta tu va no uma ia I wa o te fa tanga ina le meo lo walu piki mai ka te palota ai tasi voi na mea e fa I fo ia fai pule ma komiti a o le tangata palota fo tangata palota fo ile si fa le ton esa e nofo a se e watu tangata piki mai na ia io e mana mia mo sanga tip mo sang tupe to le mela na tingana lo la vesi ia wa fai la nofo fale vai mai ele la tuala se piki mai na ia ele la to vesi mai vai mu le foto a tumu ai io ale foi la tau e watu vans e tele e a watu ai tangata palota ua pa ai tino o isi sui tau va sorry va ai tino o isi sui tau va o atu e a foi e drop off atu ia tanta le stala io ana tu e pe o le o mai le tongi la tu te luafe pe le lei ona fa pa le ni le tala noa I le tatu ainga I le tatu nu man tatu atu nu alu o fai tatu tala o fai fo tatu tala I asia le sili musa fo I tangata nu o tatu nu sili musa fo I tangata palota voters io a telefoi la tatu tala I tai il pa a o la tu amio ma le alu lo fa mai ia tatu ia si me fo I tatu e te tauna io ai a lo o nei tangata le amio vale ai longa fa no longo to inga por kala me nei pi matuni tanu ai longa le mo se la tu teni e fa longo ai ma le manino ina ia mo se fa le o ma le mo la tu soifu ai longa awa ai ana fa longo mai ia ma to ma le tion e me se matuni o tu fa ne ngalgo tu fa batule o pulelei batule si musa foi tatou le au voda si le au palota o fatatari a pu se la tu tata pa se la tu tata tauva
e piki me na fale io e fa mo latu ina ia mau atu sina io sina se furu sina lu se furu sina se lautala o atu te toe popole ina mia those lousy 10 20 $100 le la latu le tatu kola le pelenga ma supa le e wa malie mai ya na mata mai o le kola ma pelenga ya le umuno mai ma tatu supa le super heavyweight le ale ua ngai tatu molo to silfia au fa fonga mai le oria committee wa tasile meno fa no fa sa o fengo committee nei ale lava la e fa ngasolopea ma faia pea tatu committee ia a o to la committee o to te tauna ta fia mele le mele o le feo ai o suita vai fai le mele o le fatosina ia ma ave o tupe tangata ma o piki mai tangata ile afo I me o no foi le la o mai le tala mai le komisina o le ofisa o palota ringa palota o molia nisi ma mai le fautuanga ai mai se foi ia sui o le malo ta mai tai nu ma fioanga kam fainga so ia kau kala pelo kam faina tau tasao tau kalmoni a e loe le se tami titi le sangata tonu ta sao o tam fai ave pe fa na ule sangata sa ule sangata paruta io na le ava tu fa fautuanga e mese lava ia le tu pa vai o te le lopo ina na mafuaina liki le mele io ona o le e foi ia sa o lava fautuanga I sui ta mai tai o nu ia pora vang fai o ta o pule nu o nu a wa le ngona le u fai ngoi ia o le sui o le malo ila o le sui ta mai tai le wa vatu sa o ia ila to el komisina se faia ma le fa maoni pe tasi le na me o lo fa le tonu o lo la pela pe ai ia le tato unanga ia ona o le tumu le fa maoni tangata tumu le fa maoni tangata ia le lau e whanongo mai pe ona o whai atu sa moa e muria ia tatu o I le whausinonga pe ona whatu leu ua toi anga I mai lisi vaenga pe ua wai mai whapea ia le vaenga a le whatosina ia po le a foi po le na watau manifesto a le tatu vaenga whai a le HRPP mana ia la si vanga le na no ta u na fi todos fu malua miliona ua faanganga mo le a foi mo ila tu fi ngai male tau tau so fuanga pe ngai lava e fa solo lava pe tipa le me au mai le tau tau so fuanga io e ui ona o le tu langa tala tupe ia ma fenu mera ile tamau a inga ma tupe mau o mau alunga lalo tatu ai tala ia ai le pia on sai ai matatoa pe le atonu la fo anga o le le fo no mera to tono le tatu no I le va I pafo ma tu tele lo ova ai tu langa le o le atina e o le tu au le lava la alanga pe le o le atonga tar so fo pe tau le fa pa tau fa le pa le ni le I tala le tau le pa leni le aisia langa ole tu langa le mai li poti audit reports ma me tau tupe ta mau ainga ale ma lalo le tala au lo fatu mawina pe ia le vaanga le ole leo ole alanga o faia pe tatu no ese leo pe o ila tu lava o lo tam fai su se ava no te ia le malo o le latu lava le pese o le latu tau loto le o lo fai pe ia su uma tam tatu fuanga e ta ile malo o lo tu le mai nei le o fa au ele malo tausi ia le vaenga le o o le samo poto pe o le o latu o mai o lo tu langa le mau pe ana fa longo Samoa yo a o
o fai atu ia le na mai le tala o tupe ia a ole vaenga la leo te pe tasile me pu fai maanganga tangata o le tors fulua miliona le malona vai ia o le mai a efeso swani tele mo lunga li tau amata a taula mo me lunga li tau amata o lunga li tarbo ia o lona winga o le fe awe ave i lunga li tarbo wa pule fai pepe wa yo o pepe le wa ave le fetala ia ele to ya ngala i me tau le ainga fufuina ua tatala le faitotoa e matua ora foi man matupulanga talavou the young ones, the young couples maybe they don't go back to work, just staying home and making babies ole afianga le nga ole mele pe ole wo fai maanganga tangata wo fai ma meula ana tunu ona o le tūlanga i le whaongaina o tupe ale atunu au iaila isi vaenga sia langa lenta mai tupe o folfola mai e wha i foi o folfolanga reita pipi a o folanga foi ale Samoa Lipa pati pai tau miliona wo o le piliona ia lato le budget o whapena le vainga e te lea la le fesili e whai vaenga lea o pēr me au mei tupe ia a whai o lena u tala noa tu il neveso atoa i le tamao a inga o Samoa leo ta titia mai ai pia mai da vangangi e Campbell o aila sau e lato te kiki a pesi ka ko mea le ole na au i tonu a Samoa o te mana oa tu te sila fia le li i sili i o fiu tamo le au tau mata le por kalame a fiu o lo tamo fai fiu e vali mai mo meo laundry money po tupe elea a sila totoa i mea ia ona au mai ele ia te oe mau seata seata o le mea le tatu te vai ele mantua velingo lo por kalame o fasal vale e taunu fasasi mea i te mi mantua sa o le lea mata la i au mainga e fiu tamo ele o meo li poti fo ia na te au mai ai ia tulepa to titia fa urunga mtanga lunga o minista le au mai lunga ona e tau i te aila ia le se na lunga ia o i tonu mea ia laundry matupe ele nei levan teu o i le pi o le ma losi ai tulepa i lana vaeng fai ma ai fula o e to Samoa na le vevesi o le ta pipi le fia to ina e to te loa o upu ale tusi e te nofo polonga i le tangata oro e tala fuai e fai tātou ma polonga e a whai o tātou te ai tā lafu i se tangata a tātou sila totoa i le vaisua lea la ua ofa te tele mai tupe na fesili lea se le o mai o lau e le o mai i se tuenga wha moe fo lea i manui o Samoa no whatuai e le o wha moe mai tupe e a foi either o tupe saina ia po tupe la ia tupe ia a mai
whanono mai fiu. Se usofo. Tue mai ilunga ia le vaenga ia. No to mata to ale sama. E lem fense sertala. Ia. O tupe elea ma tupe palpala. Langa lenta ua ingoa. Tamata ni. Leva na ta ua ingoa. Ia. I te unga tupe papene. E whaale si me mo ia mai pi whaururan whainga. Anai loa. Yeah, for o tatu te tai tatu paramia at the time, he was one of the millionaires. He was one of the millionaires. Compare le lalulangi matai tai o lalulangi. E sa na ba I mo mo simi pena. So o tupe nei palapala. I ma faina taofi o years. Faina teu lima, sepulu lima. Teu sanga. Ioi. O fa mo moe ia tala mai. Ua uman tata ua mama tupe mama. So e mo ia la e le li o fiu man na su enga ia fai. Ai le lei tatu au fasalla. No tatu va ai fu I ngā luenga leuso. O tatau na tatu ta pisai as whistle blowers. Tatu ta pisai I mea ia. Ina ia mawhai ona. Langa lela uadi ai mai mea ia. E mawhai ona tātou tiro iai. Waloto te tele tangata ni o whamailia tupe, o whamailia 4 miliona, o whamailia 4 miliona. Ona ua latou iloa. E olo mawhana I te mau ainga. Ia I latou. Ai tele amea. E ti ngā seivanga nāle tō tōru le na ese. Na feita ma o to le popole ato e foi I latou tumalofa. A o le ano I na ona tō mumu lava. Ai lema fai na latu lem fai foi na latu suia tu le epa e fai matanga io e tu mau lava tu le epa ile tai o le HRPP. Why? Because he owns it. O ia o le owner o le HRPP, even though na te li fai se HRPP ele ialu sona afu ile a matanga o le HRPP. Io ai ile temile nei ua mariliu atu to ina sa papau maia le HRPP. Fai langi to tele. E leo sa tu le papeia o lana me to tino. Io ole wina tonu le na aba ai tino lava ia fonotoe malato uma. Nga ole ko mumu. E le masisi fai ona fai atu ia tu le pa. Lava ia sua statu te ta. Na saua tu le patau langi mai fai mai wanga va matu fai ma o ai la se to manu e sau take over o ai se to manu e take over inga ia to ina ne male la to HRPP pe ape sau io ele leia lo sila to toa I tupe ia o fola mai inta to va ai lola ia la ngana I foi tupua le mea ta o le laundry money o tu Samoa. Mai le mawhai ua ngai fwoi tatu atu e fia ia whaongaina ia tu inga tupe. Eoi. Mea le tatu atu nue. E le lei ono tatu wa ai mani tutoa I tūlanga ia. Ina ia mawhai. Aua ne I whawareina tatu e se isi la watangata. Eoi. E whanua noa le langona. Ona o le whaingo fie, ona se tia o tatu tangata. Ioi. O leva ona to mumu ia le whaipule anoa maa muamua. Te le whaitemi e langona ia le suitaitai. Ia whantoe. O isi sui whapena foi le li lo au. E aro lo au tau whapena langa style. O tangata nei. E ala mena rengo whai atu ai te alu sa ili le tusi o whata otu. Le nā olo au mai ai le tala le leile mo tātou. E te polonga o te polonga. E whai tātou ma polonga a se tangata o lo whapea ono tātou ai tālafu ai. Eoi. E whai oe maa uma tatou uma. E whaingofiana e matamata I le real life. Oe, e ai tālapu nei se tangata.
you will be a yes person. Mo le nata nata. Le ala vale me mana ona ta fai esia. Le foi le te tala foi. Fa pena mana I le me. Ta fili sau no tu ile epa. Ila na vaanga fa fai. Esia e kala fu mana vanga. E ola uma I tala. Tupe palpala. Mai o le tala moni ar tala le fai. Ele fefe po I fai atu tala. Mai o mai nei lai opa mai le se lau se furu miliona, tolu se furu lua miliona, valu se furu ono miliona, valu su ono pe ono su valu. Mixa pite au le ono valu ma le valu ono. Le ave, vai, le manino, o le koula, 110 millions. O le pelenga, ono valu either 68 or 86. To e whamanatu me se silvanga na, ia, o le tamat fōura le o whaingo mai o le super heavyweight. Ia, tōru sulu miliona. Tōru sulu miliona, le o whatino ai, e a fia I male afe tā la ale pepe. Ia sau I male tala, pe a whai toi tū mai within 100 days. Ele lopo le ane o tu e whapena mole se lawasu. Whatua activate ai ia me uma ia ua whaero me. Ia, ai le li pia on tātou talitalia. Po a winga o nei mea. O a winga o nei mea. Ai pia no whai atu. O lo o moe pere sau ai. Le lopo a whea matala mai ai le latou anavatau. Le lopo, e mo I li au mai le anavatau. Ai pia o lena whaatata mai eisi tala ale la udi al maritoa I le latou proclame foi le o le fofola le fala. O le manei o le maingo le miliona le amtanga. Na mai e launga tasia uma pe te lele tu malo, pe le titi le tu malo, e na mai e launga tasia uma se iwa ai mo le lumana. Ia lewa uma nfata milo lewa le isi me manei, le isi tal manei na lewa mai. Te uma ola anga ia tu iai. Le ua fa solo ina 3 miliona. Nia la fa uma 3 miliona ai le io I le aso tolu sifuru on masina ni. O lona winga. 1 million, that's a lot of money. A lot of money. Pe a miliona, tasil miliona, mose tu malo. Isia, ele iai se mea fa pea o tupu. O I foila. O I le na abatu ai ia le tusa was set ele fast. Ia le fata ita inga le I vai fai uma. Mana tua fo. O le a foi. O le avanga la vai ale HRPP. Pe ia le vai foi le pe concentrate me tau infrastructure. Atina te tele. Iwe. Pei fa pena te pei e nga ilo la to ma fa foi mo me o wafu o developing o mena o malai valele o fale tele pei o le la to target le na me tau economics development economics o mo me o atina e tele yo big project pei o ina e take e focus ia HRPP. Au lela wo mai au mai I mei. Le wo mai anga I mai pe e pretend le latu ai anga I le social development. Ata le social development lo winga la anga I tangata. La anga I le lau telenga tangata pena foi atu. O le vanga la vale ma losi le latu ai me tau atina tele. Infrastructure. Ma me o project te tele. Aisia, langa e whape nā le me o le olowa ai ia tunu I o kominisi. E tangofi e whaasufi ia tunu lima vai, ma tunu tau atiae. I tue ngā mea ia. E ave iei tupe e whaua I ngā luenga te tele. But ole fai ungo le aso. Ia, tātou te tue vāwa aia I mā noa o noa mai tua mea ia.
o tele a malololangi. O tele atu nu o lololangi wa matana manino, ma malama e o foi atu nu tele nei Amerika. Ele misi le va ai Amerika le tau fa vale asaina la fai. Ia. Ua vale a toela male ma charity lololangi. Wa ele o le vale o le a ua lato loa. Na pe ale o tala le fata oto le petoi. E fai tātou, we are slaves I tangata tātou tino nofo I talafu ai. Pena foi la lalangi. Ua fai mapolonga ale tunu o seina. Aisia, leanga o lea e tātou tino nofo ai talafu ai. No nofo ai talafu ai le lalolangi ia seina. Iyo ai. A fai o le no utala noa masina utala noa tu ile tu la fono foi le leo le RTRA 08 2008 RTRA yo a tu sila to ai ye na isi tangata o levan tu si mele na tau sau e foi la ma me na su le fai nei le uso ya fiu le tamo le ele yo tu inga sa ilinga na e maua mai ai mea o lo o sulu solo iai tangata maua lunga nei mana na ai tupe laundry mani tupe ele ioe ava ai foi la popo fo o le RTRA 08 le lava pese tu eta tu aua ni mama le va ai I tulafono le aisia leanga o tulafono na tu leia tu le ADP po le Asian Development Bank o la tofona na la tofe soswa ni teledraft e tulafono le ioe so aua ni mama le tatu va ai Samoa me volana atatu va ai I le foi tu o heita pipi o lana lava va ai o ngaduanga tele le la le me fe me la uma to lima to sanga tu tele o fe ni atina tele le tam fai toso tu Samoa ina ia fa fe ilafi Samoa landscaping hotels airports o wafu me uma pena io pitai e tula I mai le fatu I le tua Samoa e le o le mea na e taula I le la tu vai io e build le foundation ia mausali le foundation io e bangi mo le ice cream cone ai tango fatu asuro askulimi e vai le e alu fa pe ai kilo la ile fale foi tono ai kupito pyramids el foundation pe alu fa pelunga o no minga o lalo e solid o lunga ai a mata mai lo lunga e tasi al meta tilo il collapse ina tonu ane na mo le pipi collapse io sia e a mata mai lunga le la tu fa vale tangata ia foi la auto e fai I mele fola mai tupe miliona ai la tu tele uloa se tala tupe I le taimile nei o lo tsau fa I le malo tausi awal mele na mai en malo tausi over 1.2 billions a faila o fua fa penale la to va ai e anga ile paketi do mai tasi e o la to la auto fa so sorta si milion ia o me ta matele ete o mele o mautinoa peitai o le me fai ma le mautinoa o le la to loa o lo o yai tupe e fa tino ngai ia lo la to fa moi wale ai o mai e fa pe a me amatu tutu mai le amatu faia se wala papa e watu e tale longa tau sabai o I tau sawa sa longa tau mulfanua na foi o mo nga lunga tele big projects le ai se ana fa pelo to tele e fai fa pena ai se la to tele martino e to nu pele to au le ala wala tu fa ngaina le strategy al fast
e fiu e fe me ia yo a o le ngā ruenga le fast o la tau na initiatinga le mafufonga le olea develop tangata develop nu mafionga develop ia i tumalo te tas mai le sipito Samoa tau le sipito Samoa e si itia fatasi i le taimi tasi oai o tangata o ainga o nu o tumalo i lo le mele na masani mit pa le meni o tatu nu e fai le fono yo ia o le matu tumalo le o fia ni to sanga na pese atu le matu o ranga lui ai vai mana ia le ala o le mai la vanga ia o mai e pese o fai se o la papa la tu e mu fanu e tau se vai wa o la tu tiu te ia o le la tu fa mai tele o le la tu ta fa yo ile pese fe mai sole le nya tina e o fai tam fai ale fa le ma but at the same time tilo ai sole le ai sole o sa o nga tonu ade o mau mai ile e fiu e fe me ia la tu tala esa e fou ia la tu melea io it's very new to the ears to the eyes me uma e fou ia ilato io e fou ia tu le pa malana HRPP ia le aikia le me tua e fou awa ana le fou ia lato tu tilo la fa pena winga o stanta pe e fa le anno foi le mus a sauta na te fi lo se me ia ti oi there are some people they have that kind of attitude they will never come and ask you for help but they approach you from a different e te vai ai ele sau fa melia la fingon melia ai sau pe tom fai fo le akiu e fai lunga fa fi now but at the same time la na te mata wina le melia e manuia yo ele mana o fo e te tango to teach ele mana o te tango ya o tuia io ina ne i fa pe mai ia ne ia o le ama ai manao e sau e fa foringa e fa finau se mtau a le taimia o fa finau ai e na te o ina mai ai fa pena le to tiro tanto e tanto fa pena ma fainga luenga i samo io e wa leva na la tu fainga luenga ma i le company sa fainga luenga ai era tu le lom se me langa esse la vale ko inga mesai ai esse le mena la tu ma fainga luenga a mana ona ma lo le se me e fina ma ki finga e fina ma ia tau ina ia ai le e musu tele e fe sili ma ia tau te va fer fainga mele fa fer fainga mele o le fainga mele io fa pena mal approach tu le pa mana vanga ba ai fo i mai le amatanga fai i le miliona o le leanga i o tala na fai i le miliona te i o ina fa pe mai ele me fai tupu se me fa pe e fa valea fe be tu te meni tupe e vai o ala nga tupe ana fa ngai o tu le pa o ala nga tupe fo sei mana nga tupe na mai le fa tu le fatutua ile tu samu tasi nga lue ina ile atina e o samu ala nga tupe o mai to fangaina le no la wotu ilisias le ile tourism remittance grants male pe fitu pe van tax GST ia wa tasi le me le mo mai tam fai AVS le ala mai fai mai ai tu sa le fo i male vanga le samblea fo le welfare le vanga ia le lipa le foi la wo mai peia o le latu tau fa valea le o lo fanga e fa nga le tau o soifon o Samoa
Sa mesi. Lena Samoa o le pei o lea u te tala noa tu whapena. O le tatu malo lea la o mai. Ia, o le fisi mai ia le wawatu ele link. Ia tarusia ia o mai i se minuti o mua. Ia na u whai urola ia le tatu whamsinonga. Lea na u mena na wavitai natu. O mana tua fwori te tele tamata ile o maina. O ia lava le fai news mua ma i Whawhur Courthouse. Sauru alu fai la news malan. A lela ua mua tau valea tuai mali Radio Samoa. Tau valea tuai mali Radio Samoa. Ili tamaitai fai news le aisia. Lea na pinpointa ili tamaitai fai masino. Ma mention i ngoa. I ngoa mua observer. Ngoa luna lua Radio Samoa. Ia vai de ua matanga tua meringo le Radio Samoa. Io e. Pe o winga ia. A sau nei tala menta. Ile whanau tatu whanau longo le whamsinonga. Umana lau komsina. Corrupt. Lau leo. Pepelo. Le foi ua lau moni mauni. Tangata pepelo. E whanau longo le foi lau e. E tasi ana whanau. E sako le lei. E sao le lei. Make up le toi pepelo mori mau. Io e. O peni mea nala no so lunga ono le ita ya Samuel. Nala na pa mo pe ita ya Samuel. Le ale me le so lunga le sia la leo e tam fai e retaliate. Ona ua. Ai te loa ala na ita se mea. Le ua tanu mai le tatu malo nei fiafi. Ia, whataro whatu i lau whionga tui whasina. Ua lolo fo iaso lefta a tatu e peiloa i. Ia, manatu lavo o lo tu maulanga le lei o le atua i lo so fuanga lue. Ua lewa tauna e maro loa o le whatu tueina tele o e Fiji Airways. I o mafuai o na whapopea. Whaptei o le papa e tu tino. O tu maupea ia le malosi whapawina i lana auna. Manatu watu taimini nei ia e te whatalo whamai i tatu watu mani whalo alo. Ia, e whatalo whatu tu lepa ma loso i fua leanga o leo ke vai aku e whaima motu mai ka te rei loa lapo o whafonga mai. Nei, o lo le lei atu, nei, o lo langona le atu. Masalo o ina i lau pito, o lo le lei atu i nei ti whasina. I leanga o le whai aku li ke le fongi, o ke masalo pe o se awala na, o le mafuangal na tu le epa. Nei, sau noa. Noi mo, ia. Sau noa o lo le lei atu whanongoa. Ia, whaftai, ia rei whaftai fo i mōne hawa noa, ia whaftai ia le alofa le atua ua taunu mai fo i le nei aso, mawalo so i fua, mau fo i si ola e tau tuai datu le mamaru fe malanga, ia e wha talo whatu i le pa ia o whawhiangainga mau latu whantua mai so se whata whai taulanga, whapena fo i on whatalo whatu le mamaru o Samoa, ia male atu nu ua toa, olo o mawhai o na whafonga mai nei whatalo noanga, e whaftai tele lava mo le awa noa, ia e vi ia pele a lofo le atua mlo na ngā lei o lofo nei pele. I ola man malosi, ia e tautuai si o tātou atunu, ia e maise ala atu i le company valele al Fiji Airways, ia malo soi fua. Malo soi fua, tui whasina. La ta amataia,
la ta mtaia I ni mta se temi ia na matule lava no ia I lau fionga tu fasina I ni mta upu fou ma ni mta upu mole ati na e pea ole ua loa aso o lau tautua and ole te la tangata o lo momo mau ma ue pe ana pea se company va lele Samoa o lo fa nga ia I lo soifua tautua ia e faia se tatala amata I le company va lele ale malo fiti o le ase tu langa gai lo na tina e tupe maua I le tausanga man falo ia faftai sa o le stofin tenei sa fa ye fo le tautalanga le sunga le dipule ia Andre e fasil sila fo ile au fainga luenga atoa ile lua afe tol sela o le au fainga luenga o ye nei Fiji Airways ia pi o tup wane o le tulanga sa ia il vai time o le covid ia na le afe tol sela ia e pizza ia ne la ile tele o Fimalanga inga o new routes ia o tatala nei o valele fo I o fa popo mai tonu o le fleet ia pi le ala le o si ia ilunga ia le malu fo le fainga renga ia wa ia I nei Australia ia to valu la o fainga renga ia fa tasi ai ma e o lo le malai valele ele o Saudi ai le malai valele o ngai ia la to li potisa o eli potifo ile ana ile airports I Fiji ia ola ua vaenga I nei le sales ia e fa pea ona ia I Brisbane ma Melbourne ia ma Sydney ia le au fainga luenga ia ole tulanga o lo ia nei ia pea ona ota ua o lo ia fa moe o le fa I o le masina nei ia fa to ai do ai la ia le o le tala awili o le tala tupe po le financial statement o le lua afe malfa o le tulanga na o lo ia nei so e foi lai talo sia ia maua se profiti le al company ai fa fta ia ile pa ia malu le tunu lang pe o le company va le pe ia on sila fia ia ua valu ia fainga malanga I Los Angeles ile vai aso fitu sorry o la daily le fitu ia o San Francisco nai tolu e alunga I fa ia fa pe ile ma Dallas nai tolu ia fainga malanga mai fofonga pele mamalo le atunu I lua si lava ilunga ia le support fo ile mo Dallas sana to wa mauti wa mauti no lava le fo ile le langolango fo issue tato tunu ele ngata ia Samoa o tonga mfiti I le la support ile company va lele ia ma fa tasele ma Vancouver na fo ie lua e aluanga ile tolu ia va matane ia au kuso tolu fo ile o malanga ia pe ona ua fa ilo atu taimi o fano ia lua sful ma fa ia va lele al company va lele al Fiji Airways ma o le average age o le va lele na le fitu tau sanga sful tasi masina pe ia o le Fiji Airways o le youngest fleet talanga I tonu o Pacifica lo ia nei so o fa fia ina fo ia lo mau lo fo ia li poti fo ile fa fia ina le mamalu fe malanga I o tato tulu ile tautu al company va lele le ngata ile on the ground ia fa pe fo ilunga le va lele ia o lo ia fa mo nei le asumo mo Julai o le atu si ti ai fo ia nisi o tautua I tonu au le valele au fia ia tau mafa matulanga o fa pena ia fonga pea ia le mamalu sio tatu tunu ia o le sila vaenga taua ia o le ua we ia pase se fa pitoa mo le masina nei masina sale date uma le solufu limo uni ia le pase se nei la ai ia malanga lava mai au kuso e tau ia me tolfutasio me le lua afe lua ma le lua ono paule tulanga ao ina fofonga pe ai taimi o le tausanga ele mauai ia le pase se lea
pei ia pa ia pei o le taimi fo ile o te sema January pe o taimi pisil na ia manisi o taimi fo ile o tuanga wa ongam tulang fa pena ia ta o le inventory controlled tilo fo ile ile loading solo o ia va idea aso mai aso ia na fu le ia o pasese o le pasese la mai Los Angeles ia wow fiai male la fonga tax ma fees uma e na o le afe se lau valuiva ta la le pasese la tasi valuiva io le alule ia pia mai Los Angeles San Francisco fa pena foi Dallas fa pena foi tasi valuiva e mo i lava e mamao le vao Dallas mai foi ma fitis futolu i tula ia a o lo o tau fai lava ina ia fa tutusa uma ia pasese awale le fo ile sosoani le malu fe malanga io si tato tunu ia mai se la le ua mo tolu al pa le pasese le mo fuanga fo ile o ni se fia malanga ile palota tato la sulufu vivo o kuso na ua mawaina i fa mama avenga na o le pasese la le ta o le value tasi le ato fo ile mfainga check in ia ai tols full kilo lona mamafa ile ato le check in ilalo ia mai toi fa manato toi fo ile malu fe malanga o le ta fa ta ue le Fiji Airways ia le saunga le mu ma o le ua fa malu sia ia tu langa le tasi ala u ata i te malanga mo o lunga o valele tu sale male fitu kilo lona mamafa carry on ile carry on fa pe ia wai fo ia ngai tonga fiti anisi fo ile ngale si ato itua ia ai fa ko abakupe o kai mila alua fo ile con security me ia mawala o ile ile taimi le airport ile va ia on tongi ila ia le tupe na pe se la uli mas fulo le wa ia nei ia le extra pack langa te alu mo oi so fa tu ina le fa ilo pe o la wa la fu ia le atai te malanga oi malanga mo oi ia pe au le pe no fa ia tu o le saunga le mu lava le meta ua fo ile fe malanga inga le Fiji Airways okay o le value ra lea wa tolu tu ai na foi da si pasese o le value na ia fo se lau valuiva ta la tasi valuiva ia o le comfort fare tu sai lua ia ato tai tols full kilo tasi fa valuiva o le teleanga o malanga i we nei o le plus fo ila o le plus tasi valu no iva paul ese senga o le plus male comfort o le plus mo uma pe afa pe cancel lau malanga to mo uma tuale o lau tupe le full refund o le pasese o le na po le plus tasi valu no iva i le plus ma o ia pasese ia pe o le pasese ia pe fast food ma le tolu pasene le reduction le wa ia nei o pasese ia 43% discount i pasese uma ia sul so fo le pasese valid mo tau sanga ato a le special la le wa nei o 43% discount le la ia nei le value le tasi valuiva o le comfort tasi fa valuiva ia ma le plus tasi valu no iva o le comfort ia fo limas food pasene le refund o le value na tasi valuiva ile se refund nga le tax ai refund atu o pio o ese senga umana o tato pasese au lava ina sila fia fo ele mamalu si o tato atulu nisi o lo iai ia ele fa ilo mai fo ia ni pasese mai Honolulu mo apia le taimi nei misalo mo mai taimi nei po taiao le ana talo sanga fo ia o no ia isi o lo malanga fo ile mai Honolulu wa na ia connections mai isi pito o America na i Honolulu ia o le la fo ia fa tali nei ia se tala mai fo ile office to tonu ile pricing team wa ia pase se mo Honolulu al taimi nei ia ngale LA na ia va tasi valu iva wa ia ma tusa uma ia le ma San Francisco ma Dallas e wi lava ina sfutolu i tu la ia Dallas
Iva Polis fulu I tula Los Angeles ia San Francisco ia na u fatutusa uma ia pasese na mo terminei uma la ia special le ile asolufu limo yuni lona winga fa pete fia malanga ia February po mati ile tausanga fo lua afe lua sfulu maleono ia o taimila ne u tauna tonge lo pasese fa mo tino leva no ma tongi pasese pe ole tulanga na o lo ia nei malo faftai tu fascina fa mon mole to mo nei tua usunga fono al malua ale fakasa le asa sila e feololo se tupe maua ale Fiji Airways na maua I femana inga le ngata I America o New Zealand Australia ilo na hotelenga faftai mo fafsili tulepa e faftai fo ile mamalu o e kalesia taitasi o lo lafto langoina ma ua mautinoa lava fo ile le langolango le mamalu sio tato tunu ile Fiji Airways ia ma le aunanga fo ia o lo tau mfai atu iai ioe sa matua pisi lava ia femalanga ina le vaitaimi o me e o le fo ila ua pisi nei le femalanga inga le vaitaimi o le conference ia le metutisi e fa pe ma le Assembly of God o lo iai fo inia la tou sounding o lo iai ia ma le lotu po wesi pe ona silafia ia nisi fo le malu le atunu ia o lo iai ia ua pe on o fa ilo atu ua mautinoa ua ilo atu alava le lango si o tato atunu il company va lele fo I fe malanga ina ia ua o le meta ua lava fo ile o lo fa mamafa mai pe ia mato o le safety ia fa pe fo ile ma le on time performance o le valele ina ia fo ile ia fe malanga ia valele time pe on tu si ai se bangana ua ia se fa le tonu fo ile a fi ai sa o le mu ia ona fa pele ona fisu ya o terminei ia o lo ua mautu lava le on time performance I lunga somewhere around about 92% le on time performance o valele uma ia fai malanga ai I so se taimi ai malanga ai malo faftai te le sa o kalesia ile atina o le tato company valele ale malo fiti lo fua I fascina le vaenga o le tautua me se lava me tau valele le la o le ale le sais le vaatele a fitina iai a pe fia fo ia o le vala po alava le ia ta o le Airbus A350 o le vala le tolls full tolu ia business class ai dua se lau ivas full tolu se lau maltasi ia tua le economy tu sa lau le fainga tua tolu se lau tolu fal passe sel vala le A350 e alua tu Los Angeles ma luanga I Dallas ia ona so o ila ia le mal A330 ngai alua tua ngai San Francisco ia ma o le nala luas food found na business class ia ai luas se lau fitulua ia le economy ia le vale le A350 ia ona so le ma valaiti le 73 Max ma o le A350 na o le fata usanga le matua le A350 io o le A330 wa tai valu tai va usanga si ba ai lua ia o Maxes fo ila ia 73 Max le fa onga nei le ba o short haul it's o mato short haul po regional ports o lea na o le lua femelfa le na alfa fa usanga ia le matu o valele ia so lo le mal ATR which o va ana fa onga fo ile alui malai valele la ia va u tonga ia matutonu lava o fiti ia o tamalanga ingal tai lua tai tolu tau sanga isi va lo ia fo fa mo te se mal ne tau sanga wa isi fo fuanga mo le ATR lava ia matuin oras lo tai lima tau sanga le ia felele tonu o fiti la to ia short haul
I pe o le tūlanga na o lo ia nei ia le fleet le company valele le take lo le average fo ile o valele uma lava ia o le fleet ia na tai fitu tausanga ma le futasi masina le la savali de balu tausanga ia tausanga o le average fo ile o le fleet company o lo ia nei o la tautua i le company valele pe ona sau no ia pe ona silafia ia o le limas fulu nei tausanga ia te sema tausanga te nei le aso i bote sema i le lua fa nga ato le limas fulu tausanga ma le fatulanga ina fo ile ia tol fulu fa tausanga o i le company valele atatou o le Polynesian Airlines sa au nai mai Apia, Kilani, Wellington, LA, Sydney, LA, ia o Samoa, ia to sau i Sydney, ele tolsful tausanga lea, tolsful fa. Ia ona sfulu ono aila ia leo tausanga talu ona o i le Fiji Airways, lea la o te va ai nei ia le Australia ia mal Pasifika ia na fa o popo mai le masina taluai nei ia o ua aia uma le marketi ta o le VFR po le visit friends and relatives Samoa Tonga ma Fiji ia o le nasa o tuai fo i Seattle e fa la ulo ai fo il Fiji Airways ma tilo fo il na marketi i mo le manai ia sa ia ina le masina taluai sa fa ia le felo inga ma community na i Seattle ia o ia fo fa mo San Francisco ma Utah ia ai fuafua lau fo'i le malosi ma le avanolo ia nei ona ua fai asi tele fo'i o femalagaʻiga i togu lava o Australia latou auā fesoasoani po le silafia fo'i e le mamalusi o tatou atunuu ma lau sosoga e ono ia ports fo'i lea i nei Australia o Brisbane o Sydney o Melbourne o Canberra o Adelaide ia ma Cairns nga amata nei ia pedila la sefulu ma o ia foi le port se tolu le o Cairns o Canberra Adelaide ma Cairns ia o una amata ina umala le vaenga na o te o mai tonu ia o le o ia Brisbane Sydney ma Melbourne ia o le tolu foula le tau mawhai atu ia le Cairns le na amata nei ia la fo o tai tolu malanga al vaenga na amata tai lua ia le ua si lava i lunga i le tai tolu nei ia au kuso e tai tolu i uma ia le vaenga la lea ia pia stala fia fo na mo le malu fo si o tatou atunu o papa au i nei i Australia la tou ia i pia tulanga Paftai fascina la tau fa no atu pe o le fa tupu la ia lava ia le ola le layer company le atu fiti o saule saule lei lava ioi pe ia i le o amatanga mai sa mata mai le lua fe se fulu ma le tolu e se o ngaloia sa na o le se fulu valele o le terminei la lea ua luas fulu mal fa valele na fa inga to saua i e tau lalo junior ioi ka tau i Twin Otters le wai nei le fleet la lea ia ma o le la ua fo ile ua o le tūlanga fo ile se i toe tilo ia ona koe vai fo ile o ngisi route 4 o lo ia tasi pe lua tonu Australia o lo o tilo ia terminei ia fa pe fo ile ma ina America o ele o fo ile o tu mau i se tūlanga fo ile a fa pe ia o lava lea ai le ai taua ono si pe lunga ma vai le o lo yelpi si tau tuli ia pe o se fa si la lo atu lea tele valele mai le valele tele le o le A350 ia A350 ia ka o le Airbus A350 o ini va avoi wa own pay off o malo o fleet la o le A330 lava la tau ia own ma tau le own Fiji Airways ia le fa valele ia o isi vaenga
o isi va'alele uma ia e tele na lisi isi va'alele ia I tūlanga whapea wa ia fo ile reason e alainga o na lisi va'alele au le A330 lava lātou ia I wa own lava ele company mal malo o le si tatu manei fu tata tano lea se tau whataita'i e te wa'ai e tuinga le A350 pe am whapea le la mana o Samoa e whatauso na wa'a pe whai payments instead of leasing. O le tilo lava I le lisi o wa'ai o nei e tau tilo le se lau miliona I le va'alele. Ele 350 lea. Le 350 lea. Tilo I le max fo lea ia wa e tilo 5 le 11 miliona. Ia u lava ia ma le tele o isa company o le tele o company la lisi ia va'alele. Ona iai ia le mafua'aga fo'i lea wo o tuloa ua tired fo'i lea va'alele ia ave'ese atu ae sui mai le lesi model fou pe o le faiga o le ta'avale pea ioe fo'i lea o ulaloa ia o sui fo'i lea o le ta'avale ia pe o tulaga na e tai tusa ma company va'alele. Okay. Ia ona o le sia o le sia foi le o no pe o no fai lo atu le o va ia uma lava la le VFR market I le network actor le company lo inga New Zealand America ma Australia lo concentrate ia la ia e fa pe foi la on fa la wi lo foi le nga I Wellington e wa tolu foi malanga I Wellington o New Zealand la to ia o Kilani Wellington em Christchurch ia port tolu New Zealand na ia o ai uma tuaila I nei ia le VFR market fo ile I tonu fo New Zealand la to ia ma ua mai tawina fo ile le support fo ile as tato community ai mai se ia ua fa ngo fie ia malanga fo ile a pe Wellington wele to yo so o Kilani le o tolu ala to malanga sa mata le lua la fo o tolu ia Wellington la to Christchurch sa mata le lua la ua fa ia pio le si inaval na I lunga o mai tawina ai le ngata I sio tato tulu while tu risi fo yo lo so ani ai I le malu sio tato tulu I Samoa just this morning le o sign off ai fo ile e fai o lesi special fare mo Samoa e include ai ia here o hotels ma ta o le mo package fa tau mo sio tato tulu ina I lango ai ia hotels fo ile a Samoa wal tele o inei ia o fiti o Australia o le biggest supplier nga o tourisia na I fiti e to titi a familiona al tausanga ia Australia ia I fiti ia pela ua o tilo fo ile ia tau fo ona fa pesio tato tulu wala ua le leia fo hotels wa ia first luxury hotels I Samoa le ala o sign off ai le sai ausa o lua vai aso liaise ma le head office I lo umana o faz passa se fa pe mo Samoa ia encourage ai fo le tourisi mo se tato tulu so le la ua mo nei passa se ua tu tasi uma Brisbane Sydney Melbourne Adelaide Canberra ma Cairns tasi ale passa se na e package mai tu se lava po le ale ma o le o Cairns lima I tu la ia Sydney tolu mo le afa Brisbane le tolu I tu la I fiti o le ua o ngatasi lava ono o nau fo ile tau fai ia increase tu risi tato Samoa malo faftai ua loa tausanga I le ngaruanga o foi la o te lelo nga va da sau fautuanga fa tangata o living in aviation da sau fautuanga ua lela ta pena tatu venga malo e a foi e faila na filfilinga de palota tele ia na batau yo ta fa no fi ele ia se ana batau fa pe mai a mela fa tau se balele o la sau fina ngalo se te mile le nei se fa se balele samo na lis balele stas lo fai se motu mai tu le pa fo ile o mawa atu ai lau
le tau mo atu le fesili winga I valele ia wa ia as a personal for lea e pe ia le amataina pe o tatou fuafua fo'i lea I le tatou olanga me soifuanga ia e mua lava ona e pepe ia ona e savali ai la ia lea ia fato'ata mo e lola ia lea ia o le tulaga lava la lea fo'i ia ua ia o le lisi ale mea e tatau ona tilotilo muamua I ai ona galulue lea ma isi kampani va'alele fa'afa'ataʻitaʻiga o le Fiji Airways ua lea ua tele laga route ona establish ai lea I me ta'u coach share lona uiga I ai no foa fo'i lea lea kampani fa'atau I luga o peia fa'afofoga fo'i lea pe malaga nei this is a coach share service ma le Qantas, this is a coach share service ma le American Airlines le ua iai Dallas so fa'apena la le amataina o so se new route lava po so new establishment fo'i lea ina ia ave ile avanoa fo'i le build up ai le market ia ona o atuala ia le taimi fo'i le savali ai fa'apeo ia mai la se tasi le o va'alele fa'ai ai ia na o atua fo'i le taimi tamoe ai pe o la ua tilotilo na ia I le atinaʻiga o femalagaʻiga I tonu sio tatou tunu ma o sea fautuaga fo'i na sa o aveina I nisi o lo'o fa'afisili mai ai me se ia le malo malo patai mana e le fesili le au mai o afea se aso o lo manatu le anga I statu va le siaro wa le sai siaro le tam fai promote ni o fesili le au mai ni famu mo ia o lo'o fai ana I for ngale case studies is a business case ona fa'amautu le business case ele ngata le community fo ile la ko support ia I tilo fo ngele freight opportunities mo cargo tilo ile tourist fo ila ia le e malanga mai nga tilo I company umale ina igual be o lo atu la wa fai lo mai ai ia le teleonis company o lo mautu ina business fo le lo ina ia pe o se vainga fa pena it's not an easy thing for ngale fa pe lo lele lo it's a big case if I case study ma me ia ula ia uma fo lang avela o feedback e winga ile community ma tulanga fa pena ia on le usually o lead in penal peo hello tu fascina lo ngono mai ia le watu pe ua kaufurisa mai tatou o tau fale tunu mai ia le o toe ia ua mo mai le pasa ia le ua langona toe longato ia pe ona le tate I lunga le fesili fo le nei tangata ia mai fea fo'i mai siaro le na mana mia pe whataunuu ia se malanga atu siaro ia o lo ia foi le fanga lo ngalue nei Alaska Airlines o lo ia ele o se coach share para o ia me ka o special pro rate agreements SPA foi le fa peolela malanga Fiji Airways en foi ona puksa o mai ale mai Seattle San Francisco pe LA pe ngai Dallas
le American Airlines o le post kan fo ngai te le na fa ngai nai I whamarunua toa le atunu ia ona o lo taun whai mai ia pale tonu mai le connection mai i Australia tausia o lo te magosi sia manoa ia le ua longona mai tu fasina. Hello? Mau mai tu fasina? Ia, e lo fale tonu mai pere tato connection mai i Australia ia tonu ia. Ia, o a whetau ia le mai o lo paanga o sunga mo fate fui mono ia au pa u atu le tato malo le nei fiafi ia ona fale tonu so tainga ia o sistemi tu tanoi ia mo fate fui mono ia la fala do atu ia taua le matanonga male sunga le pule o le regional channel manager le tato Fiji Airways mana ia la le silbulu le na fisilia la sona fina ngalo i se va lele mo Samoa ale amele na fautuanga pi mana ia la amata tu le lisi de tatu va lele ia pin tatu mai tatu la iti me Samoa me ale na fai lisi la ngala fiti lisi ala o lu su fa va lele o le me la tatu tilo i por me ia nala ia langa le na mautino na ngau tatu va lele o fai ngatu le parent fai ele to le na ta tino i la to ngau le va lele tatu nu ona o fai ngale ma fo fau tu le pa malana va ngale fai io pe ia va lele la to ainga pe le na fai tu le pa le Polynesia Polynesian Airlines tatu nu pe ia va lele la to ainga io o ina le na mafuai le no si sa ola i sunga le ia la fionga ia le wa mailo na manatu amata mali a pio le telefone le fesili tatu amata mali mai au tatu right amata mali so ina ile pili malelosi ia ile ia ba le foi pe ia ba le atum va le foi pa u le tamalaiti foi le feli savai ia se ia o ana watu lo malsina foi le ia la ta fa pe te to la titi ni me mo ia tatu min muriane le ai o meno no o me foi rent o me lisi o faila si le mo tatu ia i turanga lisi o me tau valele ne la vala mo fa tuanga le fo o le bana ni anga le to carry on pessimesia o le lisi e mata dia le nga tu puranga fiele o i tatu yo ai a fuese a fesilia le mo le ina turanga ese fiti ta certa tu tali e fa maoni tangata o le atu e fa maoni ta sia le fesilia no tau fesilia le ua pe iai se sao le va le company va le fiti ile au fai fa toanga a fiti pe iai se la ko special rate pe iai se la to awal mena man le iai le talo fiti le air freight mai nei ele ko sau la lo va la lo in container o air freight mai lunga so e o me era le talo fiti nei le felesi ai a mai la lo mai lunga le ocean
ia tele me foi na le talo tatou le anu sila ma Australia la talata e Samoa le distance e afu e seo lai le va e tai ni America po le ala vatu inga setting e sette kula le cooling container le Ameritalo ale mu e pala le talo e sa mamao le distance le va po nei ia ma Samoa ia a ofitila vai la tele a meu tau e fiti la o tuai ia le tourist so soani famas a fiti e ship mai la to talo ta mu fai ono winga ele o ye pe uma ngala no fili po ise la to wa kako airplane a fai ele o no winga le America ko commercial flight ia ai pe o facility langa na ta utino a se tasi o li fai au me Australia la por kalame maneli o pulotu manu se furu ta laro no pase se o matemneli to tongi se me le lato au la kapi no tele no fua tele na te fu sat mane mafo fo mai to tongi ma wele ngo papastui io fe mai le ai le o pole le papastui akala akamun mudi le limfa utan ko va yange papastui wa ngau tatu vale to o mea ia samu nene fa pea tatu o mana ia fa longo ele mana le avela wa nga i tatu malo e o mai la o finga palota o le same tune na vale same tone fulanga ele i masani ai ia tule epa malana vaenga apo ele na fai tule epa o le HPP ele fulani mea no mai a fatutu watina tele leanga o le lato pe o le lato matai ai lea pe o le lato taket lea e taket i mo meo ngaluenga te tele io e fatosina tuai donas fatosina tuai saina ia malelelo o tupe saina i tele fai singa lunga te tele pe a vato se grant io ai mama no e tau tuai tu grants na e ta tau ala na fai tete ia lo tatu no ia i tu langa fa pe io e tatu o fa ponga le ia fiafi ia o te fa malu watu ona wale atoa ia le mai tu la sa na lava ia atoa se mai tu la male le fionga atu fa sina tele facilina tau fia ave ia ai mesefo le tu langa sana va ai alela wa mela na tala mua o lana va ai fa tangata o level me tau aviation ia e mo mia lava ia le tu langa lisi statu valele o la tu valele tele ia o le valu 8350 male 8330 pio vale tamate tele na leo mai i America alu le sinunga San Francisco alu le singa lunga Dallas tolu valele o lo mai nei tolu malanga tasi alu Dallas, tasi alu San Francisco, au LA ia 7 days a week. Fitu aso le vai aso e travel lai le va ale fai mai i LA au lunga lai pina tai lua aso e lunga i Dallas ma le lua i lunga i San Francisco. Ia, pio leo ufa lau tele atu ia le vaenga leo le matautua ia ma le fionga tu fasina ona ua motu fa fose ia tu ia le aunanga foi le foi alu le tu matua i tau fiofia fiti esia te lele nga va fa mauni le vana amata polisia ele si mafatana nga mata no mumuai pina mensiona si ele mele ole fa mauni tasila ia mele te tau ai on to va isa mo to tu mali chapipi to e fiu so o me le masai o masai me ia le valele polisia ta utino tangata na ngau ia tu le parva tele na fu tangata le tongia pasisi na fa pele o tangata on kwa le tu le on to le le sai le an kwa le lo fo sai le tu yo
O le matua le alofa o se lele ia Samoa. Aisa, na ilo le le se la tu valele. Ele se va lele se la tu ainga. Ele se va lele son tamapo son tina. O le va lele la tu. To tongi pa se tangata yo ai. Io. Tongi pa te mana tua le va lele le sau mua potencia ni Amerika ele le ngalo ya tia usori. Si usole siri mata alfatasi lo lani koko. Wo te ia le asona sa matu ele men matawi pi uma se nightclub matu firo yes wo te iro va ia lo lani fatu uso o sa o keng fong infame sole ne ai mau atua uela orio o oliva a mau atua uela orio tu stala fai mai makia mai to va fong auto ia mau atua tu stala fai mai fai oso era valele o mai ni le malanga mua ponensian sa ni ono winga na pio mai fole le just le va male ai au mai fola e hostess ia kama i le au hostess we mai ele mai o tutongi se meo se Airbnb ino no foi o mai so no foi hotel tangata planning te loa po ai na fuafuanga va lele sa mo nata ini ia no fatu lele io lo lani sama si la capito mali persole amo ia la o fatu tongi so pase se mile mo watu wala ori tu stala ma ko eva tu stala ko ai ma ko su mele te mi so eva le cielo tala ne fai moni a falo longo mai foi termina na iai oliva ba ai o i si tata na latu mai pe ale oliva si se ai ole mori mau na le uso mau atua ia ile tu stala hotel o la ta fai pa oso ia mai le valele mai ni Amerika ia ta alo ta tu tata la fiu le to tam fai io ele fu sa tu le pa ia pe ia la tu valele o mai mai tu tongi to pasisi ai aka fai au ka vai ele ngorda ai ata tanta fa matala ata solution kai ka ko ia kai ka ko ia fa pe ata vodel fai mai o pole le ka ko kamo papastui wa fai mai la le o ina ma foi le ngo papastui le ponesia le valele lele o fuar tangata male agreement e tongi muli pasisi ape mena lo kom fai fi aulia valu se fu duaro no pasisi pa dua nada faleolo au kilani faleolo sele yesi tatu sila la tatu yesa tau te fiu e a foi tau fai ni tatu whainga fōi le ia tatonu me tangata ia tatu a leo te whai atu hei ta pipi tu le pa po o a tupe tu te toe fola le te mini e le toe tatonuina o tau samo ti vanga nā tangata ua matua fia whai mea ti whai tupe se tia le i tau a whai fōi whaatatari tau sanga atua o mere siri masirau a fai te aru to fai fanga pua fanga mo to fai to talo to tamu so se me to e uma era to sanga o milion ya la o market a ailo ai a mera le va ko tu se fanga to o fai to o fa ta wistat pico que ulo fa ta ngor suo fa ta ngor le wil paelo a me nana va tu fu o me nana va tu fu ma auto ele to ngien to tupe ia sa ore seli na le fali melong fa fia poto pau o a foi o hardwares na va tu me na tanta na manui e tupe un milion fa va valea io ia ma fofo pe me o tupe ia ave manui ai fa lo loa ia fa ta o me o le fa mo o me ia e te va tu ia o ni e to e samo o ni e to e te fa ta wi a solo io
Watu le upenga. Instead of you, te aisi mai a te usia. Kau ngai abe le upenga le kakao. Eo hanu e tutoni au talona ia matu le oso lea. I ke leko e sau i ke samukalo. Anu ko kongi au ke pula. Eo fafangi au pua, fafangi au moa. Le winga na nga mo meo pai na watu. Le winga na mo meo o wilpaelo i na watu. Eo ave ai mea ai pua. Ave ai ia vao povi. Ia whapena. La uele popo, la uele mea. Winga na wilpaelo. Winga o pa waya. Paisau pa pua. I o tua fale. Io ai le ole fai atu fa di men fa fia poco ai na nai tuan melea on te pelo mal fa vat valea ai tau lunga salangi ka mo ai lesi pa ye ortalana ortalana lea o mai nei fola nei tu fangatu te nei fa tu beta amata mai o lua amata mai na le kola ma le pelenga. Ia no momongo me matamo o super heavyweight. Super. Iu te whaalongo i whailongo o pinko mea ai nei a matou. Le ainga lea la te whaia marita to super price lea. Si whauta iei. Iu ai. Ia. No te whai wale le tene leo maina malana. Na whaetula o pousang le la no tango au mai le. Na matua i mention mai a ele tamatei whamasino. Le ingoa o le tio Radio Samoa. Ma le observa. Mo le tau mwhai au le vave fafo a watu tala se. O mafua i on se le fai unga whapio au mai le fai unga tamatai whamsino ioe ua dismiss the case. Ua not only to dismiss the case, ua sau ma le fai unga whapio ua deny the application. Ioe. Se I tatu whauta tatu samu iai. Ia leu tau tino mai ai tamatai whamsino. O ai, o le tu stala la observa, ma le tu stala mai le Radio Samoa. E tau walea mai, tasi tangata, ane Radio Samoa. Tasi lele tio te fia whaalongolongo e yaso ia ai li whaia ni mei, masa whai mai le lato, mena I lunga o le apoi. Nā le whaalongolongo, nā le audio rava e le eise, le ni ata whapea. Sita whaalongolongo e. Na mā nei e fo I le lata le whaalongolongo e, teo. Ai nā pa ilo I mea I e whamasinonga lea. Sau martini le mai Samoa, eoe. Ma aila I le professionalism. Na whai e le lilo sa vea I la interviewing, eoe. Lailo uma e maina o le die-hard fan. A le whatuatua I le tu Samoa sa vea. Aia. Na vai me o watu ni fesili whaapaka sa vea I lea. Mea na ta'u o professionalism. E loa le tangata fua te tau. Na o lua lama lau kamo seumang, sale. O ngā fia kāre break e tamo e mai, ianga ua a e sau le anafi, na leso. Kope mai lovo fonga I runga, na o tala se a tala na au mai. E wala. E oi. Na o tala se a tala te sau runga, nanga whai te mana o e te ita. Ua whai mau nifo turi manu le whatuatua I le tua sa mutasi. So se tangata la e pipi o na amata na e o ele si tangata na I loa le mea na iei Sam I le tau temi na tifa soro I leo esue. O ele tangata na manam le nanga foi na watu tupe I hati o e te whasosoe ave tupe I. Tupe na tinga inga I nei tangata I whafosu e tupe se I tau mawhai le melea. O lea, la vea I lato o tangata tonu e maua ai I le tala I le hit and run. So o le mela nan tau whai e puni mea
ia aua nei whaaseseina mōri mau. Ia vave maua le tangata na oti ai le usawari le 5 tausanga. 5 tausanga le hit and run ai na mata lava maua ia lea. Suspect. Ai alu va ai le clip na ta umer tamana va ai. Va ai ai. Na tau tinoa. O le member of parliament from the caretaker government. Manino. Ia. Ia, ase o tatu whalongolongo le case o lo whaine. Te i tatu turi mata ia. Po whea o le anga iai ia le case o lo anga i mai i le temi nei. Ai ero tatonunga. E le o whatamala po i te meta i whamasino. I lana wa ainga, malana sila tutoa, i le tūlanga o lo o iai le whamasinonga. I le tūlai me lo i tasile simea. Whai maile li i o e komisina. Nona i loa. Tusa o mori mau a tupu ola, ma le rile a lea ua umanei. Tau ofe. Ua alu i Samuelu. Tau mawhai e whaafefe le tina, whai le tala e tina, i oe le tina, e whai ilan tama. Na whaalongo le peu ia ingo mea. Whaafonga le tasi alo whaalongo is a fabricated story. Ai a whai la sao. Wan na whaangat whaapuno whaafefe. Na alu tau whai ia Sam e whapena lang approach i le tina o tupole. Nala mena leo e moria Sam i le threat. Meo lea, tau wha mata. Ioe. Malaysia mea lea o le ita ia Samuelu le alu lunga na laina oso. E le whapena se whainga o se mea. E le whapea ita i o le alu lunga i o. Ia le whemei asiata. Na kolo atu e whatu ia o te ruta noa e musu. Ia, si tatu tatalia, na wa umau no mon mau. Toe whatartia e toe afe mai le afi a oro. Ia, mau tu mon mau. Ia, o leo whasolo amata le afore valu di tai au. Umai le iwa i le fiafi. Ia e, ua o manatu e fo ila sa mo ni teini. O lava i mana tutua mo oe, ne o ato leia la ua tula. Ia, whamalu atu ua motu fa se i ma interview po ma fatanonga ia mana fionga ia tu fa sina e mo le temi nei la vai ia e mana tu lava sa mo ele fai ona o se ama le tato avatu se tala fa ma fana i le tato ainga fa fai ia lo mawalunga la ma tau i tato tu malo ia tato lua sui Ioe. O le tau fi mawalunga i awane i lua fesasi. Awane i lua fesasi le va ai le atinu. Le lua, ioe. E le lei leanga. Mai te le atu le leanga nei lo le lei. E le ngato le split o palota. Ia a o le tūlanga. Foi lea le taumwhai a e taumwhai a le winga le o le tala. E ia nga i lava lo manatu awhai e ita pule a ia tia. E ita foi lau le malito e tia u ina ua o whaiatu pere melea. Au te tonu au le uso e te tonu malama. E oi. E le o i eise meta o security of pule a i le whamasinonga. I le whapea fo u whamaunia. But wa ngina lon swafa i lunga o nei mea. A ngina lon swafa tua ia tu le epa malheita pipi ngau i pulai tupiole fon whawai. Papena fu ia fisolai. I le ana numero mo. Pei ua a whea i sautala i te mili nei. Pai maripoto tatou mea. Pai maripoto awane i whai i se whi nau o tangata i ona langona, a ona mawhauwhau. Ai ana no utara no hatu whapea. More lau te lenga ina ia maua ia se malo se manu malo ia ale tatu vanga whauwhai. Langa le tuli na se malo i se tasi lua toru wha lima ni votes e se mes. Isia,
le wa fafua mai le ngalu tele ale ma aua ni fatamala i mai ole coalition. That's would be their final attempt. In le ai worst come to worst or power me apa yai tangata ni ole tu fatasia ia pit fatu ile tu sam ana winga na lokala samo le tatu ainga fa upfai. And not only to win the game, but it's a big win that we need. Win na le win ito telo ay ile ko pe ku fa kasia ya bang fa folha. Na to 5 suta sia ia sui on pale mene samo. To suta 5 suta si sorry 5 suta si o lono winga. Ma faina to lai mai e silia to malafa. O foi nei fa pena afa lufu fitu lufu valu lufu riva tam foi todo tasi todo tasi todo lua todo ese langa yai mon meta ule uma fai famsinonga ia fai male sona nei me uma tatu ainga ia fai male sona nei me tatu ainga se ala no pese tu fapia ele ai se avanoa o mafofau te tilo isi vai fai kala pepelo e tu le mai ole matua tala pepelo o tangata o masani lo lato ola te le tua ia el portiki te le tua ia el upu no va le upu ele sontino nella se me la tatu tua ia ele me le setino tatu tua ia le tangata o lo ona ia fa nga ina le upu matau dia foi le upu o le atua. Missing one now le atua. God is word. The word is God. O le upu fau na fau ia le atua le lalolangi. O le upu na manava tu le atua le upu ma o lai tangata. E fa uma fa penala o tala noa ia te oi ne fifi. Sa mola tunu pele. Lo fatele atu tau tuar si fonga o tai afo. Ia awane ngalo. Fatu tua ile tu samo. Matango fie fenga lotu. Morning devotions. Tai ao. Mana ia fenga lotu pora solulu. Pai fo i auto anapongi. Ia fai mana mautino. Ia tulai mai i se tulanga le tatu whenga palota. Matu tapu ia, le whaina matu palota. Tau tua nā mautu. Tors fulu, tau tasi, at least, ninu mera, tau te tilo. Ele wha maualunga, ele o se overconfidence. Au le hata wha moe, tā penanga. It's all about preparations. Ia di toi umit foi sa utala ma toi fa umit toi foi tau tua nei e fia o manatu samo. Tatu toi filo ai, ele terminava nei le aso tai au. Ai mo terminei, alo fa teleat, na u fionga te telefono, te ta io le vai fa fai. Ia o fai pule to lusu ia ato ai fai pule fa aulioli uma. Ma o tau fatua. Ia lo fatu foi le hita pipi, ia ma le tautua, mai si uma vai fai e to ono. Manuia le whaangatama o le alo tiai. Au le whau, ta alo mama, au ta alo leanga. Lau toko ona, tui la epa, whaftai li o sua, wha soifua, mai manuia. Soifua ia.